Aphrangsi neli nanglitum aphan chorolo. Neli channel nang subscribe dun apot nanglitum along Arnam ahirjume padonang. Pini ke nanglitum pen Moses atomo si chethan ponji. Moses atomo lake Israel aso atum Egypt adet along ban pen kejok kelong alam si pachini ponlo. Lapen Moses Arnam ajakong pen mahumeme akam Egypt adet along klemlo. Laso alo ketok lake Khristo aphrang ningkan 1446 lapen 1406 aningkan angbong along, lapen ketok abang ke Moses helo. Moses ke Israel aso, lapen Israel aso do-an aphan Egypt atum aban pen kapajokji aphansi Arnam Moses aphansi ingvai. Pima Egypt adet along Israel aso atum aphan chenekpik lapen pasungpiklo. Lasi Israel aso atum Arnam aphan choningrilo lapen kerap chohanglo. Lasi Israel aso atum Arnam akajinso longlo. Arnam Moses pen ajok Israel aso do-an aphan Egypt adet ban kedodun pen pajoklo. Nanglitum angbong komane atum matha tahai, Israel aso atum Egypt adet kosonsi kedodam koklo ma pu. Neli seta aphrang ke mathalo. Aphi neli kecheng alo pensi langdamlo. Kecheng angdengpi 37 angdengso 12 pen 36 an nanglitum porhi ponnon. Ladaksi nanglitum kachini kangtung alam ke daksi long ponpo. Jacob asomar bang 12 do. Bang 12 angbong pen inut amen ke Joseph. Lapen Joseph aphan ke apo chinghon munak apotsi Joseph aphan ke a-ik atum langseletpik. Lasi a-ik atum Joseph aphan ke Ismael aso arideng rupdum 20 pen jordundetlo. Lapen halatum Egypt adet pondetlo lapen Potiphar pu amonit arideng latum jorthudetlo. Neli Joseph atomo ke than pon un-elo, akaprek arni le chethan ponlonang, nanglitum Bible along le langdamdetnon. Neli lake nanglitum aphan nangkapachini aphan chot. Pima Israel aso atum Joseph pen ajoksi Egypt adet dodamlo. Lapen Israel aso atum la-an chanlo, Egypt adet plengthuplo. Lasi Egypt aso atum pherehurlo. Lapen Egypt aso atum Israel aso atum aphan kapavirji aphan chingvailo lapen kam klemlo. Nanglitum Bible langdam tame, Kebat angdengpi 1 angdengso 8 pen 14 an porhi ponnon. Lasi Egypt aso atum Israel aso atum aphan kedo kethak hanti pipedetlo. Lapen la-anchot ta kalilang, Israel aso atum aphan ke osomar amahang kapathek ta jongsi pinso oso pulote pathilot nangji pusi recho abang hukum pilo. Bible angdeng, Kebat angdengpi 1 angdengso 22 along porhi pon tame. Lason apor ahutsi Moses ta amahang thekdunlo. Moses ke arji mepik lapen bolot-o apotsi apei abang chiklo jon 3 ke patulo. Bonta patuver un-e pu mathasi arpik pen kaselam ahoton along thapsi langroi along bap keding ajo bidamkoklo. Lapen angjirpi abang kopisi keplangji ne pu mathasi achar pen langdundinglo. Bible angdeng, Kebat angdengpi 2 angdengso 1 pen 4 an porhi ponnon. Lapen halaso ahut recho asopi lang kachingluji aphan langroi akung an vanglo. Lapen recho asopi abang bap ajo hoton theklongloklo. Lapen abanpi aphan pa-endam toilo. Anke recho asopi hoton ingpulo lapen pinso oso theklonglo. Lapen recho asopi abang laso oso aphan kapangrengji aphan mathalo. Lasi laso oso angjirpi abang recho asopi along damsi pulo, laso oso aphan kalanaji aphan ne obok ridam nangji ma? Lapen recho asopi abang ta pulo, nangri pidamnon. Lapen oso angjirpi abang apei apok aphansi hangdamlo. Bible angdeng langdam tame, Kebat angdengpi 2, 5 pen 8 an. Anke recho asopi abang apei apok aphansi palana toilo. Bonta recho asopi ke apeilo pu chinine. Lasi recho asopi abang pulo, laso oso aphan nanglana pitha, ne anam nangpipo, pusi recho asopi abang pulo. Lasi laso oso aphan apei apoksi chelana thulonglo, lapen pathe padinglo. Anke recho asopi laphan amen Moses pusi irlo, lapen amethang asopo si chekam ponlo. Lapen Moses thedingsi alang Israel aso pu chechinilo. Ahut isi alang inut Egypt aso Israel aso aphan kapathi thekdun longlo. Lasi Moses abang ta aning kangsi Egypt aso aphan ta alang pathilotlo. Aphi alang chepheresi Midian anat katjuilo. Bible angdeng Hebar angdengpi 2 angdengso 14 pen 16 an. Hadak Moses Jethro pu inut akurusar ahemsi dodunlo. Lapen alang Jethro asopi Zipporah pensi chepangrilo. Lapen asopo inut amahang thekpilo. Amen Moses Gerson pusi irlo. Bible angdeng langdam tame, Hebar angdengpi 2, 21 pen 22 an. Arnisi Moses birisak biponbomsi alang Sinai kangthir anglong an damlo. Lapen hadak Moses aphan Arnam isi bap angbong pen me akar kevang asonsi cheklanglo. Lapen Moses bap angphlung me kecho theklonglo. Bonta bap me chochedetlo. Lasi Moses manghuhaklo lapen kopisi me kechochedet ma, adung an damjilang pusi mathalo. Lapen adung dambom dambomlo. Lapen Arnam ase vangsi Moses aphan pulo, "Moses, Moses." Lapen Moses thaklo, "Kopilo, ne ladaksi do." Arnam Moses aphan pulo, "Adung nangpatebokrinon, nangkeng-op chephlongnon. Pima nang kangthir-et adimsi arjaplo." Lasonsi Arnam Moses aphan pulo. Bible angdeng, Hebar angdengpi 3, 4 pen 5 an. Lapen Arnam Moses aphan Israel arat do-an aphan Egypt atovar arideng pen kapajokji aphan Egypt adet padamtoilo. Bonta Moses Arnam aphan pulo, "Ne ke thangta kali, kopusonsi ne recho along kedampo? Lapen kosonsi Egypt adet pen Israel arat aphan kevanpo?" Lasonsi Moses thaklo. Bible angdeng, Hebar angdengpi 3, 11 along langdam tame, pima alang inut birisak kevichot amonit, kosonsi Egypt damsi recho aphan hukum kepidampo pusi alang mathalo. Neli isi kapangbar alam pen nangthanpo, inut sai katiki lokchot monit aphansi nang CM ahem damra, nang lason klemri dei pu CM aphan nang hukum pidamtha pu ketoi atenglo. Lason sai katiki chot amonitsi CM aphan lason hukum kepidam pulote CM atum kroi ma, kroikre di, ingnek thurong-i. Lasonsi Moses ta mathalo, lasi Moses aning biheklo. Bonta Arnam Moses aphan arjulo, "Nang kopisi ke-otdinglo?" Moses thaklo, "Chini hong." Bible angdeng langdam tame, Hebar angdengpi 4 angdengso 2 pen 4 an. Anke Arnam Moses aphan laso achin longle athak pavartoilo, lapen Moses la longle athak varlo. Anke laso achin phirui cheplangdetlo. Lapen Arnam Moses aphan puthot laso achin pahumthutoilo, anke la puthot chin cheplangthulo. Lasi dak ilitum chinidam un, Arnam ke kethitang achin pen ta kam klem-i thek. Laso achin ke chingjok ta chingjokjelo, pathi ta pathithelo, pangphar pangpharphelo. Bonta Arnam ke lason achin pensi kethidung akam klem-ilo. Tangte monit ke reng-ak, ari akeng ta chepaklem thek. Tangte Arnam monit pen amethang akam chepaklem thekthedetji ma? Lasi Moses ta aning chethelo, pima Arnam laso achin pen le lason keklem thek le, ne pen ke pisi klem thekthedetpo pusi alang thot Arnam aphan ning chethethulo. Lasi alang Egypt adet kedamji aphan chesiklo. Bonta Moses ke lam ningje thek-o-e, lasi Arnam a-ik Aron aphansi pachehangpontoilo. Anke Moses lapen Aron recho along damlo. Lapen Arnam kapaklemtoi atengsi la recho abang Israel aso atum aphan padam longle pusi puthiplo, paplang-etlo. Langroi langjeng langtuk an alang ta vi cheplang-etlo. Bible angdeng langdam tame, Kebar angdengpi 7, angdengso 14 pen 25 an langponnon. Lapen aphi ke jongho nangtoipaklo, apirthe pen jongho si plengsetlo, ketun kedang along, phule phukok along anta jongho si plengsetlo. Bible angdeng, Kebar angdengpi 8, 1 pen 15 an langponnon. Lapen ke kethom abang ke chitim si nangtoipaklo, Bible angdeng, Kebar angdengpi 8, 16 pen 19 an langponnon. Phli abang ke bitu si nangtoilo, Bible angdeng, Kebar angdengpi 8 angdengso 20 pen 30 an langponnon. Pho abang ke kapangreng api aihei kithi, Bible angdeng, Kebar angdengpi 9, 1 pen 7 an langponnon. Throk abang ke Egypt aso atum an aphan ingthum palonglaplo, Bible angdeng, Kebar angdengpi 9, 8 pen 12 an langponnon. Lapen throksi abang ke herai nangpaklolo, lake Bible angdeng, Kebar angdengpi 9 angdengso 13 pen 35 an langpondetnon. Nerkep abang ke longhur aihei nangtoilo, laso longhur api han aihei thengpi arvo, ke-i kesom kelirseng an ke cholaplo. Bible angdeng kebar angdeng 30 angdengso 1 pen 20 langponnon. Bonta recho abangke kroikrelang. Lasi ako Arnam Egypt adet pangting thiplo. Nithom an ke ingting thipsi Egypt aso atum ke amethang arje anta chetheklongledetlo. Bonta Israel aso atum aphan an ke Arnam pathe angdanglo. Bible angdeng langpon tame kebar angdeng 30 angdengso 21 pen 22 an. Lasi dak ilitum chinidam un, Arnam ke kathe-ang, lapen Arnam asomar atum an ke kathe-ang angbongsi do. Bonta Arnam aphan kekroikre atum an ke kangting angbongsi dolang, lapen halatum ke kangting asomarlo. Lasi dak Arnam kathe-ang asomar pen kangting asomar aphan paprekdaklo. Bonta Egypt arecho ke kroikresi aning chepangtang bomlang. Lasi kep abangke Arnam padusi Egypt aso akleng atum aphan an ke pathilaplo. Bible angdeng kebar angdeng 12, 29 pen 36 an langponnon. Arnam Egypt aso akleng an aphan pathilaplo, lapen kapangreng api anta kachinghok ching an ke thilaplo. Halaso aningve Egypt adet kachirusi hangjolo. Lasi recho abang halaso aningve amat Moses lapen Aaron aphan hangdetsi Egypt adet pen padam toilo. Anke halaso aningve amatsi Israel aso atum an Egypt pen nangbarlo. Israel atum pinso lok ta lakh throk amonit do. Arloso lapen osomar aphan ke aphai enponpelang. Lapen Israel aso atum Egypt adet pen ningkan 430 an dolo. Lapen ningkan 430 kepleng pensi Egypt pen barlo. Lapen Arnam Moses aphan hukum pithulo, Israel aso akleng an nephan ne hodai pennon. Athema Israel aso akleng pinsomar an lapen pi kachinghok cheng aso an lake nemarlo. Bible angdeng langdam tame, kebar angdeng 13, 1 pen 2 an. Lasi dak Moses aphan Arnam kipu alam pen ilitum chinidam un. Pinso aso akleng an ke Arnam amarlo. Ilitum sitame Arnam aphan hodai vek nangji, Arnam akam paklem vek nangji. Jongsi Arnam aphan hodai de pulote, lake Arnam amarsi kanghudun asonlo. Lapen kapangreng api an sitame kachinghok cheng ke ilitum Arnam aphan hodai vek nangji. Pima lata Arnam amarlo. Komane abang matha tahai, lake Israel aso atum aphan chot. Bonta Arnam ke Israel aso atum aphan le kipudam chot kali. Alangphan kekroi atum aphan ansi alang pudamlo. Pima halaso ahut ke Arnam aphan kekroi atum ke Israel aso atum anchot lang. Lapen lake Arnam ilitum aphan nangpachini aphanlo. Lapen nangpacharlidunji aphan. To laso alam abang ke mo ilitum chethan ponthu bom nang. Pima a video dingveretpo. Ding-ong ta nangtum arju siledet ta thek. Lasi non ke Moses atomo le pajut ponlonang. Anke Moses aphan laso hukum pidet pen latum Egypt pen barlo. Lapen anerlo ahut latum aphan inghun athansi tovar japonlo. Lapen ajo ke latum aphan me anujoksi tovar japonlo. Lapen ajo ta latum aphan ke pathe-ang danglo. Lasi latum ajo nerlo ta dambomlo. Bible angdeng langdam tame, kebar angdengpi 13 angdengso 21 pen 22 an. Bonta Egypt adet arecho abang aning thisi ron armu cheponsi Israel aso atum aphan aphi phi hungdunlo. Lapen talo ke-er along mukam kachikim adim halatum aphan chephodunlo. Lapen Israel aso atum phere hurlo, hangjolo, lapen Moses aphan putotlo. Pima latum aphrang ke bahari atalo ke-er dokoklo, tovar avedetlo. Lapen aphi ke Egypt arecho ron armu atum pen latum aphan kapathiji aphan vangbomlo. Lasi halatum hangjolo bonta Moses pulo, nangtum phere ri. Lasi Moses talo aphan jardinglo. Lapen talo aputhak tomon pajapsi lang pachephardaklo. Israel aso atum an lalo angbong kekreng dang alongle athak dam. Lapen ar-i arvi ta lang arpong asonsi dolo. Bible angdeng langdam tame, Kebar angdengpi 14, 21 pen 22 an. Israel aso atum talo ke-er paparlo. Lapen Egypt arecho aron armo atum ta laso talo kapaparji aphan talo angbong hatponlo. Bonta talo alang chetosailo. Lapen ron armu do-an ta virlaplo. Bible angdeng Kebar angdengpi 14, angdengso 26 pen 28 an. Lasi dak Israel aso atum aphan kapavirji pu aron armu atum an aphan Arnam pavirlaplo, inut ta jokjedetlo. Lasi dak ilitum chinidam un, Arnam ke ajat ta klem un. Moses chipulo, neke thangta thekthe, lam ta ningje thek-o-e. Kosonsi Israel aso aphan Egypt adet pen kevan bom ma pusi alang pulo. Bonta Arnam ajakong pen Moses klem undetlo. Lapen Israel aso atum aphan Egypt atum arideng pen pajoklo. Lasi Moses atomo pen ilitum kacharlidun nangji alam ke do-o, bonta ne ithe kipudam kangtung ke lahelo. Ilitum sitame jongsi Arnam ahukum ateng pen klemlote, dothaklote, lapen kroilote, ilitum ta ki-un-e thangta avedetji. Lasi dak Jisu pulo, John angdengpi 15 angdengso 7 along, nangtum le ne pen chelangpet bom, lapen ne lam ehei nangtum aning arlo dobomlote, nangtum aning kehang aling hang tame, la nangtum aphan nangpidetji. Lasonsi Jisu pulo. Lasi Moses sitame un-e pulo, sita alang Arnam aphan kroilo, lapen Arnam ahukum ateng pensi alang klemlo, lasi alang undetlo. Lasi nanglitum pen Moses atomo ke neli la-ansi chethanpon chotlo, mo nanglitum le porhipon thunon. Neli ke angdengpi 14 an alamsi nangthanpon chotlo, bonta Kebar alo ke angdengpi 40 an do, mo nanglitum langponnon. Kethan lapen karju atum aphan an Arnam ahirjume padonang. Amen.